Ua nyob zoo na, hnub no yog hnub tim 25 lub 12 hlis ntuj xyoo 2018. Kuv yuav rov qab los mus hais me ntsis ob peb lo lus no tuaj mus rau cov kwv tij Hmoob nyob rau Meskas teb na. Kiag tam sim no kuv tau saib pom muaj ib tug kwv tij, koj kuj tsis hais koj lub npe, koj hais tias kom sawv daws tsis txhob cem cem, nim no Siv Yis los. Hnub no kuv tuaj ntawm no tsis yog tuaj nrhiav yeeb ncuab, tsis yog tuaj tawm tsam leej twg, tiam sis kuv thov tuaj cheem peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas pheej niaj hnub tawm tsam Vaj Siv Yis Ntuj Neeb na. Kuv qhia rau nej hais tias tso tseg, tso tseg na, txhob thuam yawg lawm. Ua neeg nyob nyias muaj nyias zim txwv, nyias muaj nyias hom phiaj, nyias muaj nyias dab neeg, nyias muaj nyias tes dej tes nuv ua kom tiav na, mas nws ua cas nws ua nws leej, vim qhov ntawd yog nws qhov vim nws txoj kev ntseeg, nws qhov kev ntshaw. Peb nyob teb chaws vam meej mas luag yeej tsis txwv tias koj ntseeg dab tsi, koj tsis ntseeg dab tsi li na. Ces nej txhob cem cem nws lawm. Cov Hmoob zoo li no mas muaj tsawg tsawg. Tus kwv tij, kuv pab koj tu siab, vim rau qhov koj lub lwb hau ntshe tsis qoom. Los yog hais tias tej zaub tej mov koj niam thiab koj txiv lawv tu koj puag thaum me me los txog rau niaj hnub tam sim no yog ua twg tag lawm. Koj xyov yog txiv neej yawg los xyov tsis yog txiv neej yawg, es hais lus hais tej yam zoo li ntawd mus txhawb nqa tej tus tib neeg uas tsis meej pem. Xaiv Kaub, kuv mam hais rau koj na, koj cuab pob ntseg los mloog zoo zoo, kuv tsis yog ua YouTube yuav nyiaj os, ces yog tias pom sawv daws qw lom zem lam qw os. Pom Xaiv Kaub no ua tau tej yam qias neeg dhau lawm, ua yam tsis hum kev hum cai lawm, kuv sawv los hais, sawv los nqua hu cov kwv tij Hmoob nyob Meskas teb kom nej tig los saib os, los kho kuv lus hais, hais tiag tiag mas kuv hais li no na. Peb cov nyob deb deb no peb ua ib nyuag qhov YouTube tuaj hais xwb yeej kho tsis tau na. Tsuas yog hais kom nej hnov kom nej pab kho xwb na. Tiam sis qhov tseem ceeb kuv los piav sis qhov kev yuam rau koj tso, kom koj nkag siab na. Qhov ib, Siv Yis yuam na, yuam qhov dag hais tias Siv Yis muaj teb muaj chaw, muaj ib lub teb chaws. Nej puas paub hais tias Siv Yis laus npaum li cas lawm tshuav tuag xwb? Siv Yis lub teb chaws nyob qhov twg? Ib sim ntuj no nej puas pom Siv Yis lub teb chaws, puas hnov Siv Yis lub teb chaws mas? Nej ho mus ntseeg mas. Qhov no yog Siv Yis dag na. Qhov thib ib na. Qhov ob tuaj, Siv Yis kom sawv daws tsoom Hmoob nim no ib leeg them li 3600 nyiaj tuaj mus rau Siv Yis. Yog leej twg tsis them, Siv Yis qw leej twg tsis mloog, Siv Yis muab xyab muab ntawv coj los hlawv kom sawv daws tuag. Qhov no qhov txhaum nqi thib ob na. Nqi thib peb, Siv Yis txhaum qhov twg? Siv Yis txhaum qhov, nim no Siv Yis rov qab los qhib Siv Yis tsis muaj leej twg nug Siv Yis os, Siv Yis los qhib Siv Yis hais tias Vaj Pov yog Siv Yis tua Siv Yis kom tuag thiaj tuag na. Nim no txiv Phas Yas Tub Npis lawv cov no, tus twg los yog Siv Yis kom tuag thiaj tuag. Yog li no, kuv xav tias yog koj yog ib tug neeg ntse, koj tsis yog hais li ntawd lawm na, koj ib tug neeg ntse koj yuav tsum los saib xyuas cov no. Txawm yog Siv Yis tsis txawj, kuv ntseeg tus tias Siv Yis tsis txawj, tab sis mas Siv Yis tsis txawj tom neeg, tsis txawj tsau dab tom neeg, tiam sis yus lub qhov ncauj tib neeg hais li ntawd lawm, hais rau sab seem kev yuam na. Yog kuv tus no nyob ntawm koj ntag hais tseeb los kuv tsis yog hais li koj, kuv yuav muab Siv Yis cov pov thawj tim khawv no ua ntej kuv tsis tau muab Siv Yis foob rau nom rau tswv na, kuv hu Siv Yis tuaj rau ib lub tsev twg hu kwv hu tij, cov kev txwj laus neeg sawv daws tuaj nug Siv Yis ib los seb ua cas cov no yuav ua li cas Siv Yis ho yuav muab cov no tom tuag tag. Ua li cas Siv Yis sau cov nyiaj no ua tus dab tsi, Siv Yis lub teb chaws nyob qhov twg coj sawv daws saib. na. Yog Siv Yis qhia tsis tau, Siv Yis mag khi mas ncaws na, kuv tus no kuv hais tseeb rau koj. Yog thaum kuv hais tsis tau ua tsis tau lawm, muaj nom muaj hau na, kuv muab cov pov thawj tim khawv no, Siv Yis cov lus no twb yog Siv Yis lus kiag ne, muab cov no kaw huv tib si coj mus cob rau nom rau tswv rau tub ceev xwm. Luag muaj luag neeg los mus hais na, haiv neeg muaj haiv neeg tsim. Txoj kev txoj cai koj yuam lawm koj yuav tsum yuam. Ua cas koj ruam txog qib no koj? Tam sim no kuv kuj pom ib qho video tshiab tshiab, kuj yog ib tug kwv tij nyob rau Meskas teb ko, nws qhov lus nws hais yog lawm na, nej mus nrog txhawb nqa tus no. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Qhov xov xwm no hais rau peb tsev neeg Hmoob thoob plaws lub qab ntiaj teb no. Hnub no peb yuav los muab tus Siv Yis Xaiv Kaub no kaw na, kaw nws lub qhov ncauj, kaw nws txoj kev liam, kaw nws txoj kev phem, kaw nws txoj kev lub siab lim hiam rau peb tsev neeg Hmoob. Nws tau los lees lub txim hais tias nws tau tua txiv nais phoo, nws tau tua peb cov Hmoob uas tuag yam tsis muaj mob muaj nkeeg cia li tuag. Tus Siv Yis no, peb tsev neeg Hmoob, hnub no kuv los nqua hu nej na. Yog nej yog Hmoob, ces peb sawv daws yuav tau sawv los ua ib pab ua ib pawg, muab tus Siv Yis no coj mus cob rau tsoom fwv Meskas. Vim tus kwv tij thib ob kuv tso tag los ntawm no na. Kuv thov cas hwm koj, txawm koj lub hnub nyoog yuav yau yog kuv kwv los thov cas hwm koj ua tij. Koj qhov lus hais yog lawm na. Peb ua neej nyob tsis yog siv lub dag lub zog, siv txoj kev txoj cai. Thiab tsis tas li ntawd, thov kom peb tsoom Hmoob, peb cov yog txiv neej tiag tiag, nej yuav los koom tej tus ib yam li no na. Kuv ntseeg tau hais tias cov kwv tij Hmoob Meskas nws yeej tsis muaj cov, kuj tsis ruam ruam tag tag, kuj muaj cov paub qab paub hau, tiam sis Siv Ntuj Neeb kuj tau los qw liam ntsuav tau ib ntus hov ntev, tsis tau hnov muaj ib tug los hais raug kuv siab li. Kuv tu siab kawg, tiam sis niaj hnub tam sim no kiag hnov tus kwv tij no cov lus tag, ua rau kuv kuj zoo siab ntau. Tsis yog hais li no es lim hiam yuav xav muab tus Siv Ntuj Neeb na kaw muab ntaus muab tua los sis ua li cas thiaj zoo siab na. Tiam sis nws yeej coj tsis yog lawm tiag tiag. Txoj cai tib neeg hauv ntiaj teb yuav tsis tau tiag tiag. Txawm yog Hmoob muaj ib lub teb chaws kiag yog coj tus cwj pwm zoo li no Hmoob yeej nyob tsis tau na. Kuv hais rau nej na, kuv lus hais li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej nco qab ntsoov hais tias Hmoob tus cawm seej yog Hmoob ploj Hmoob tuag, luag tua Hmoob ploj Hmoob tuag qab teb puv qaum teb, tus no sawv los mus peev los mus kom rau hauv koom haum ntiaj teb los mus hais txoj cai, tus no thiaj yog Hmoob tus cawm seej. Hmoob tus cawm seej tam sim no ces Hmoob muab Hmoob txo npaum ub npaum no sawv los hais los tiv thaiv nej, ua pob ntoo tiv thaiv nej, tus no thiaj yog Hmoob tus cawm seej. Ho zoo li tus Siv Yis no tsis yog Hmoob tus cawm seej, nej yog Hmoob tus yeeb ncuab na. Kuv lus hais li no xwb, vam thiab cia siab tias thaum nej hnov kuv qhov lus lawm, nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Ua tsaug, sib ntsib dua.